Kwchang salo Bharatiya Janata Party 47 Ambassa Mondol Committee ni phasingtwi Ambassa Panchayat Raj Training Institute Conference Hall nogo songchajakha Jonojati Mohila Labharthi Sonmelon. Sonmelono manjakha Bharatiya Janata Party ni MLA Rampad Jamatia, BJP bodolni yakchu achukphang Patal Kanya Jamatia, MLA Porimol Debbarma, BJP Dhalai Hangkor Committee ni tangphang Ashish Bhattacharya, 47 Ambassa Mondol Committee ni achukphang Chandan Bhumik no khobai manjakha kubuni adong. Pandani bisingtwi phwrwngjakha nogo achugwi ajina lama. Habangni phasingtwi dal bidal tang bwtang phiyokjak tongmano baikhe samungo phwnangwi rang ajiwi mano. Nukhungni nangkukma supungthani bwrwirokni ajimabo nangkukmani kokno twino Jonojati Mohila Labharthi Sonmelon songchajakha. Pandani bisingtwi BJP hapangno kha phurwi Tipra Mothani khungba nukhung chichuku voters BJP bodolni bana romphaikha. Borokno BJP bodolo BJP bana romriwi lamsugwi naharkha BJP adongrok. Jesa seler phano keler phano. Bwrwi masa seler tong keler tongo. Salary khamsa stak maya. Bono romwi phano talsa rina chogo. Bwskang talni simi, o talni simi, bwskang talni simi nogo risa kangsa ma tongbainai. Aboni bagwi khwtwng painai rang kwrwi. Kom kom se tabuk khwtwng painai rang kwrwi kha. Khwtwng painani bagwi sorkar thani Nurmati Self Help Group ni bisingtwi chwng risa taknai. Bank ni hoite rang rwjago, risa taknani bagwi. Rang rwnaini bagwi khwtwng paidi, sabo sabo takma group khali rwdi, tak rwdi. Aboni hoite chwngno pai phiyonai, chwngno phal phiyonai. Hingkhe jotoni rang bo income kha, nini ri bo haino sinijak kha. Aboni bagwi o kokno kebo ta pokdi. Self help group ni bisingtwi kwbangma samung khaimano ma khainai. Ghore bose income. Abono hwno. Hingkhe amtwi hai rogo chwng sak sakno chini nukhungo doinodin jibono je nangmani proyojoniyo, needy, necessary things rokno chwng sak baithangno abono solve khaimano. Sorkar phaina nangya abo nije khud sorkar abono budget rwnai. Aboni bagwi aborokni bagwibo joto ready tongo. Hingkhe tabuk phaidi self help group ni bisingtwi chwng khnakha chini kanmung nungmung tangmung risa simi ya. Kok phirlaha bwrwi bo kotorno se lathi rwi nai, osusto khlaiwi nai, rohol ha, omo hai wngkha khe borok thani o kuno maya momota se kwrwi omo hai bepar o jaga sowijak wngwi tongo haini bagwi. Acha borok tabok toma tumi sa. O Rampada srok borok Tipraland naiya no hwnkha khe chini Tipraland tong rwyo khe sao se kha de. Chini Tipraland tong rwyo khe sao. Hingkhe dolsa Tipraland, Greater Tipraland tong rwya pho. Hingkhe puila swkang Tipraland honai rok bo hai ni borok kusu twi hokha, borok ni le kom se kom ADC twi hi hola. Hingkhe omono bo kisa ADC twi rong kha. Je bolong twi hingkha khe boroni Greater Tipraland tei ayang mai nama tama naha pila hingkha khe Agartala bai tama tama samaya boroni kunu simna kwrwi. Hingkhe boroni simna kwrwi ba thik ase, nirok bolong digi pha hokha. Hingkhe o bolong digi borok tama ayang digi hingkhe Rampada sno tong rwya pho. Thik ase, hingkhe chwngbo yang somotol digi chwng tong ble. Hingkhe chwngbo tei chini digi no ma phaiya. Hai hola ha kha khe, de wansok nai le, uso rok, kerosene rok, current rok, bolong digi ni de, o soman digi phai, na soman digi ni de, sohor ni de, bolong digi thang, biyang thang do sala. Soman digi ni bolong digi thang hai ble. Hingkhe bo chwng borok no chwng ya, chwng nungni bo ma phaiya, hai hoda nai ya ble. Nwng ani digi ma phaiya hwnkha khe ba, aro ayang tongnai kaisa se aro tongsinai baki ma phaiya hwnkhe chwngbo ma phaiya hwnsinai na ble. Hwnkhe ta 50,000 ni bara Tripura rajyo ni chwrairok Delhi, Bombay, Chennai, Bangalore, Guwahati, Shillong aro thang tongo. Borok bo yakarwi rohorjak khe twmang sina, twmang sina. Masa ya manwi hai khe sinai na ble. Oro Kailasahar o thepsa buthari rwla hwnkha khe, agi bura rok se deba, ulo hwnkha khe, ho bagwi si palwi si chati thaisa wngnai, hwnmani tabuk hai wng tong ble. He deba, oro sohor o thepsa buthar rwkha khe ayang mwnakma. Som to Gujarat ni si phai ble. Ha? Hai deba Gobindobari ni de Ambassa o pha, hai na ble, Ambassa ni si ai di thang na ble. Hingke ang somno maro ai ma thang liya hi oro Ambassa o kasolo hangke boro som ma chanai de. Som si ma chagra liya. Berma ma chaliya. Current kwrwi kha hingke twi nwng khogwi nai Abo DPO bai khok nang khe current nang ble, bo sogwi liya, nwng kok ma saliya, chati kwrwi kha. Lama sanani biyangni thango, rang boroni phaibo, Delhi se phaina ble, hwnkhe aro bo kasola ha kha khe rang bo thang sokliya. Hwnkhe nwng ba mwkhrani sisa si jai wngya kukui paisiya na ble, hai de makhum aile wa yarwng khurui chai pha choloi tongo. 60 jona MLA tongo. O 60 jona MLA bai si, 60 jona MLA bai si chini oroni Bidhan Sabha chole. 60 jona o je kwbang khe MLA tongnai, tar mane 60 ni ordek khe 30, tei khoroksa bara 31 je manai bo si sorkar khlai man. Bwkhe borok sini thansa, thansa hwnla kha khe borok bwswk tong 60 jona ni bisingo 20 jona. Hai bwle ani sorkar chaloknai bwswk nang 31 jona nango. Hwnkhe borok sini thansa khe vote rwlai la kha khe ang 20 jona si manai hinkhe nwng sorkar chalok manai de. Manai de maya. Hai 31 jona nango hwnkha khe, hai de ba. Hwnkhe borok sini thansa hawa kha khe to wanjwi ba ang chwng wanjwi sini thansa khe wanjwi ba 40 jona wng sinai. Wngni de wngya. Wngna bwla. Hwnkhe 20 jona de kwplai wngnai 40 jona. 40 jona bwla. Hwnkhe bo tabuk Bharat sorkar wngtwi. Tabuk chini oro si. Ukhito golok chanai rok. BJP hwnkha khe borok BJP sorkar phaikha hwnkhe CPM bai sajagwi nai, borok desh yakai ma thangnai bini hogwi nai, BJP no vote rwlaiya solaiya wnglaila hwnkha. Eba je chini obo Muslim bachanai vote rwliya hwnkha khe ba ta Muslim ni montri sa si Hindu khe pailana hwna bwle. Ha? Eka aphuru ba 40 jona wanjwi sini si tong sini bagwi sorkar khe kha khe ba nini tribal welfare ni chini jonojati ni montri sa si wanjwi khe paisiya na bwle. Hai de haiya. Hani tei bwrwi sao, tai bwle waisa bai sa khe nini bokhorok hala haiya wngnai. Hani mani chini borom gwnang je Patal no bo samani. Je mane khwnawi bokhorok kaham khe chumui twlang di hwnwi nai. Thik ase? Hani sono. Alkas ni bai omo kisa pher, tini ni omo. Tini o kokmalaimung, o conference, omo juda kuk. Oro sijaknai, siwi nwng twlang thangwi nai, paro thangwi, baki borok tongmani nwng mai cha phoro, panda o thang phoro, sraddho o thang phoro, o birthday hi cha phoro, aphuru joto thangwi nai bibhinno jaga o. Ang yak kainwi phiyogwi nai, khaklo borokno gosewi nakha. Hani bagwi bini tangwi phaiya wngnai ba? Tangwi hwnma le sara prithibi o kuno dol no 1 koti ni bara sodosyo kwrwi sara prithibi o. Kintu Bharatiya Janata Party ni sodosyo songkha hwnkhe online bai offline bai 20 koti tongo. 20 koti. Sudu aswk ya. Bharatiya Janata Party hwnkha khe party no hwnkhe atma hwno, karjakorta no hwnkha khe boni pran hi hwno, orthat i ragma, langma ta karjakorta no hwnkha khe. Hani bo o jaga phaiyani bari baki rok tong borok phaithai. Chini karjakorta kebo birma nangkha hwnkha khe nirok siwi. Thangnai 2018 ni swkang CPM bai satokjagwi, bujagwi, tokjagwi, guli rwjagwi nai 11 jona chini karjakorta thwikha. Chini sorkar phaimani pore borokno prothomoto party theke 2 lokho taka rang rwkha. Kuno kuno jagao kendriyoni montri, Assam ni mukhyamantri phaini borok tei 5 lakh rwkha khe 7 lakh mankha. Hai tini 11 jona no jotto no regular chakri rwjak kha. Omo wngkha Bharatiya Janata Party. Thani ADC ni swkang Notun Bazar o kaisa sonmilon tongmani mukhyamantri ni jonosobha. Phirok pro Omorpur ni Debbarma ni chini Jamatia khe ha kwchak hwno. Bwrwi khoroktham chwla masa thwimani. Loge loge no chini MP, chini state ni president, ang nije sepai thangwi borokno 2 lakh taka ni tei bino no rang ni check roi rwibo. 2 lakh 15 hajar, 15 hajar wngkha khe boroni kasto khlaiyani, sraddho khlaini bo roi rwjago. Ebong ano sawi khwnai rwjak kha, nini nogo sujug wngphuru wngkha khe chwng chakri bai rwnai, bwsa bwtwino pore thani bwswk nainai. Omono hwno Bharatiya Janata Party. Haini bagwi oroni o phai thai. Jotto takhuk bukhuk taksano lama koroi tongnai nwng ma hwnai, oro jagao no phaibai jadi jottono hwnwi nai. Tabuk tei kaisa kok. Ulo je toroniyo bwrwi rokni, jonojati mohila rokni labarthi ni sonmelon, bono bo ulo paithak digi sahonai. Tabuk Motha Motha hi holaimani. Asole kwchak Motha si bo sikade. Nukjakha je kwchak age tongphoroni, CPM tongphoroni chairman, chairman borok mungsa aro. Tei bro chini Patal Kanya je bo sai kwlangha. Tipra Mothani je gunda, mafia, borok mungsa aroni ya hwnwi bini rok phenai sok phenai khe ba, election paima pore hwnkha khe chini BJP.